สวัสดีครับเพื่อนๆผมนายเนี่ยนะครับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะในสตรีมนี้เราจะมาเล่นเควสเควสตำนานนะครับหรือว่าเนื้อเรื่องของดิย่าราชสีห์ขนเพลิงกันก็โอเคนะฮะหลังจากสตรีมที่แล้วเราก็เล่นเควสเทพเจ้ากันไปแล้วนะครับโอเคมาไปกันนะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวนะฮะ มีตอนจะสตรีมมีประเด็นกับเซิร์ฟเวอร์สตรีมนิดนึงนะฮะเห็นนะฮะโอเคปะเดี๋ยวนะพี่จะต้องตอบข้อความสักนิดนึงแป๊บหนึ่งนะครับโอเคเลยนะครับเรากดมาหน้านี้โทษทีนะฮะต้องมาตรงนี้นี่เนี่ยนะครับโอเคมาปลดล็อกเควสตำนานดิย่ากันตรงนี้นะฮะปึ๊บ1 ดอกสวยงามเรียบร้อยนะฮะบทแห่งมันติคอฉากที่1ดิย่ามาแล้วโลหิตราชสีห์ผ้าแพรแดงย้อมสีนินไปยังแกรนบาซาร์เราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงเนื้อเรื่องที่ทำให้เรารู้จักกับดิย่ามากขึ้นนะจะมาตึงๆหรือจะมาชิวๆPaimon's trying to remember. What else did we put on our shopping list? Oh, what a mouth-watering smell. Paimon would know the aroma of biryani anywhere. Let's go get some. Biryani. We can still add it to... Well, if it isn't the traveler and Paimon. อยู่กับคุณหนู Wasn't expecting to see you here. Hello there. Oh, it's been quite a while. ดุลยศาสตร์ So you two are still hanging out together. Dia, didn't you say last time that you were gonna head back to the desert? I said I was going to resign from being her bodyguard, not that our friendship was over. We're still the best of friends. มันก็จะเป็นเพื่อนกัน The นะ Halmayanis also still post jobs from time to time. Their pay is always generous, so me and the other mercs never pass them up. ยังรับจ้างคนเหมือน I เดิม told Dia to just stay at our place when she took one. My parents were delighted. They even said that it always felt... That sounds like something they would say, all right. Anyway, the job is already taken care of, so I was gonna head back to the brigade as soon as I finished a little shopping. You can stay for as many days as you want, Dia. Father hasn't even gotten around to treating you to his best dishes yet. You know I'm not the kind of person to stay put in one place like that, my lady. What? She said they'll treat you to the best dishes! But wait. Didn't you say last time that you would take me on a trip to the desert? Why don't you just take me with you today? There are so many places I อยา still กจะไป haven't visited เด yet. สเซอร์เหมือนกิจกรรมในเว็บเขาก็ดิย่าพาดุลยศาสตร์ไปเที่ยวทะเลทรายก็อาจจะเป็นอันนั้นแบบนั้นหรือเปล่า I'm sorry, my lady, but no can do. There's still a few things I need to take care of back at the brigade. Besides... Oh, come on. Not this again. That's also what you said last time, and the... I know, I'm sorry.
Just give me some more time, and I promise I'll plan the best trip ever for you. All right, fine. To be perfectly honest, ever since you first set foot on the estate a few days ago, you've been acting anxious. Have you been delaying our trip because you've run into some kind of trouble? Nah, are you kidding? Would you swear on that? Friends shouldn't lie to each other, you know. ห้ามโกหกนะ But if something really is bothering you, Oh, นะ looks like doing. มี You're ต้องมี too เรื่องแน่ perceptive, my lady. I just thought that nothing good could come out of telling you about the messy happenings of mercenaries. Mercenary life is a dog-eat-dog world where Mora reigns. that doesn't change anything about what I just said, though. My lady. All right, I'll share what I know. เขาเล่าเรื่องที่เราไม่สบายใจแล้ว Let's talk here. Just try not to draw any extra attention. As you may already know, the Eremites have both a lot of mercenaries, and my brigade is called the Blazing Beasts. เชิงผลาญอสุรา Not a large group, but every member is loyal and. However, not all Eremite brigades are like mine. ทายาทเทพ Some รา are ชา willing to cross all kinds of lines for the sake of Mora. The most notorious is a faction known as Deshret's Relics. เดชเรตเรลิกส์เหรอทายาทเทพราชาเดชเรตเหรอ Deshret's relics. Judging from the name, they must really look up to. ราชาเดชเรต Yep, you got it. I've heard that you've already crossed paths with Ain al-Akmar. They're one of the อ่า groups ดวง under the ตาแห่ง Relics อาอักมา banner. Oh, you mean the group that tried. Deshret's Relics is composed of many smaller brigades. On any other day, I would want nothing to do with them. Unfortunately, though, the brigade that's stirring up trouble now is none other than Dakan al-Akmar. คานอาอักมาหนวดแห่งอาอักมา Dakan? I think it means beard or something. Anyway, the real issue is that Dakan al-Akmar is led by my father, Kusela. คุเซล่าอ๋อเป็นของพ่อเขา Say what now? อ้าว I think I'm starting to understand your anxiety. I won't go into details, my lady, but they've been involved. Hundreds. Yep, the scenes tend to be quite gruesome too. Not only have they targeted merchant caravans, That's beyond terrible. I don't know how Deshret's Relic sees it. All I do know, if I don't do something about them, then even my brigade or the people of Aru village, I just wish I knew what's driven him to. Yeah. How can your. I don't know. People change. He's always been. That's setting the bar pretty low. I mean, if he was even remotely decent, then why would I have to leave the brigade and cut all ties with him? He was loud oh, and macam foolish, with no real sense of purpose. Of course, the other brigade members were just like him. Sounds like a. What about your mother? Unfortunately, I never knew my mother. ฉันไม่รู้ว่าแม่ฉันคือใคร Oh, โอ้ It's all right, my lady. That's pretty common in mercenary circles. He told me that he wasn't sure who my mother was. He'd say, "You'll be fine as long as you remember to." But the problem was that he had terrible taste. They were tales of desert warriors defeated. Sounds like your typical fairy. More or less, yeah. They were interesting. He seemed to think those stories were the best things ever. Even the toys he gave me would all be story. It was only much later when I realized. What an interesting guy. Yeah, I've always found him pretty until I grew up and learned the true face. Looting, blackmail, violence, and fraud. No one in the brigade was any kind of hero. Did they really think that as long as they did? I think I can understand your feelings. Yeah, but don't worry, my lady. It's all water under the bridge to me now. คนนี้ก็ออก I จาก had a บ้านมา huge เหมือนกัน argument with my father, and I'm not investigating them due to any bitter feelings I still have towards my father. Yeah, I told the boy. I กำลังรวบรวม see. ข้อมูลอยู่ It is, but every mercenary lives life on the edge. That may be true. Well, now you get why I didn't. What should we do? Huh? ฉันไปกับ There's ดิ no ย่าแล้ว need. กัน Well, he's super tough, so if. I'm inclined to agree. วางใจ I'll ได้ wait เล for ย news from you in the city. I'm honored that you care. All right, then let's get moving. เปิดแล้วโลหิตราชสีห์ไปทำความเข้าใจสถานการณ์ที่คาราวานรีบัตนี่ไงเห็นไหมที่นี่มันคือที่ของดีย่ายังไงสิ Hey, Dia, you're back. Are these two friends of yours?
Likewise. พี่เดช There's no need to be so พี่เดช formal อยาก with ไปเอา this. หยิบน้ำซะ We're หน่อย pretty casual crew. เดี๋ยวขอไปหยิบน้ำนิดนึงนะฮะ น้ำหมด มาแล้ว Anyway, since we've got a newcomer, let me fill you in on what the Khan al-Akhmar's been up to lately. อ๋อ นี่ไงกลุ่มนี้ไง ฮารัน สมาชิกเพลิงผาสุราเอานี่คือกลุ่มของเดีย They've become extremely aggressive. Apparently, even their own now have become acceptable targets. They even attack other relics brigades, just the same as any other mercenary brigade. Even the most ferocious beasts still protect their own. It's... That's right. Once they've collected enough loot off the other mercenaries, a portion of their profits is immediately exchanged for more food and weapons. That's terrible. Yeah, and it really makes you wonder why there's... A few days ago, Isham and I trailed them for a while. Rather than saying they're out to plunder and hoard more... Wait, a You heard me right. The vast majority of their victims are mercenaries from the other ขัดแย้ง brigades ภาย of ใน Deshret's อ๋อ relics. คือ If their own สู้ goal กัน was เอง more, ใน they พวก could เอ have ลิ gone ไม after หรอ anybody. The targeted nature of their attacks point... Unfortunately, we weren't able to find out anything. Oh, one last thing we discovered was that over the past few years, as the Khan al-Akhmar became... It sounds mighty strange to me too. Gotta say though, I didn't expect you to go on a whole undercover mission. Nah, it was nothing. What he said. Besides, yeah. And while they went to talk with any survivors of the attack were already long gone. Ah, Hisham and Khalaf. ฮิชาม They're แอน here คา too. ราฟ We rushed over as soon as we saw you come in. Although this new friend of yours looks a little green behind the ears, I'm sensing a special vibe from him. Now that we know you'll have a capable part. Hey, what? Oh, Of course. Paimon is the traveler's... oh. In that case, Don't worry about her, even if she had only survived on sheer luck. I had no idea. Oh, one other thing, Dia. When you're free, we held another recruitment event a few days ago, but everyone only came to see the deputy put a lot of effort into the event, but it was basically for nothing. Sorry to hear that. I'll be sure to... Gotta admit, I can understand their disappointment though. Now, if only the deputy could figure out a way to bring a few... Keep dreaming. Remember the last time I invited? The awkward silence and weird expressions left quite the impression. Hey, didn't we agree? Huh? Wait, are you I don't... are you kidding me? I missed a once-in-a-lifetime moment like that, and you weren't... All right. Hey, don't you try to change the subject. You and Hisham get your butts over here. อะไรกันเนี่ย Are they? There aren't many rules or graces when it comes to mercy. If someone starts getting under your skin, you just yell right back at them. But we also don't tend to take many things too seriously. อ้าววิ่ง Being วิ่ง direct ไล่ and กันแล้ว getting it all out of your Wing system. lai That's gan. also why I never spare their feelings when I talk to them. If I want to laugh, I'll laugh. Hey, knucklehead. Yeah, you hear her, Hala? All you gotta do is wait and... Perfect. Thanks for that. Be sure to pass my regards to... Will do. You stay... โอเค ซุ่มรอที่เส้นทางการค้าเพื่อรอคอยโอกาส อย่างเควสอย่างเงี้ยเราจะเข้าแผนที่ใหญ่ได้นะฮะ แต่อย่างเควสเทพเจ้าเมื่อกี้คือไม่ได้เลยนะ ล็อกไว้หมด This should be the place. ซ่อนตัวซ่อนตัว It's gonna come down to a fight one way or... No need to worry. I'm not worried. โอ้กลิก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 เอฟเฟกต์นาฬิกาก็มา เอาดึกแล้ว Ah, here they come. You Oh, ready? มาแล้ว Let's not give them a chance to react. รีบสู้ให้จบ อย่าให้เขาได้ตั้งตัว ได้ใช้ดีย่าด้วย Let's get it on!
ตู้ม Order guide you. หมดแล้วมั้งน่ะเวลาเก็บงานเรียบร้อย You're Good. That saves. You know the code of beat. That might have worked on an amateur. Think about it, though. You've got 5 seconds. Whoa! ไม่เป็นไร I'm not joking around. 2 seconds. I'll save you the trouble. ฮะฆ่าตัวตายเลยเหรอ Are you crazy? He tried to bite off his own tongue. กัดลิ้นตัวเอง โอ้โห ห้ามเรื่องในปากได้สำเร็จ I definitely didn't expect him to go that far. เจ็บจนเป็นลม I just wanted to test his mettle. I didn't expect him to be willing to go through so. Well, he's out cold for now. Yeah, don't worry about it. There are lots of good. I'm really sorry. ก็จะขู่เอาข้อมูล โอ้โห น่าสงสาร ตรวจสอบ อาวุธเล็กน้อยผ้าพันแผล We found a piece of paper with a bunch of names on it. Let me take a look. กระ Yep. ดาษ I see an entry for Dakana Kusela. Akmar right here. หนวดแห่ง Kusela, อัลอักมา Idrisi, Bashar, and all familiar names. This caravan is just one. That person will then pack the caravan. Wait, why is there no more? Yeah, every transaction before the last one was more. Perhaps. Anyway, the next part's the records of the goods themselves. Huh? What's wrong? Shahzaman Homayani? โอมายานี่ Oh, Yanni. I'd be surprised to find someone with the exact same first and last. ชาสมาน What the เป็น heck คุ is ณ going พ่อ on here? ของดุลยศาสตร์ I'm sorry, but what this piece of paper confirmed, What if the Homayanis have been kept in the dark? that's a possibility. But if that was the case, they could have just หรื as อว่าพ่อ easily ของ bought goods ดุล such ย as ศาสตร์ food กับ and พ่อของเด medicine ย่าเป็น directly เพื่อน from กัน Caravan Rebot or Portal. Yeah, funding violence and looting. I've been to their estate many times. The only potentially large, but that's still just a speculation. You're probably right. But what should we do now? If you ask me, I'm not worried. It's too early to make. Let's go find my lady again. If we're lucky, we can not only. Dia, are you I've considered that possibility. She showed genuine ต้องบอก concern. ให้ That's not ดุล how ย I ศาสตร์ deal รู้ with เรื่อง people. You're right. Paimon wants. Yeah. Let's pay. กับซูเมรุ ไป หาดุลยศาสตร์ ผ้าแพรย้อมสีนินเนี่ย ไป กลับไปหาดุลยศาสตร์ทำไมครอบครัวของดุลยศาสตร์ถึง เหมือนกับสนับสนุนกลุ่มหนวดแห่งอัลอักมาพ่อของดิย่ากันนะ We're back, my lady. Oh, you're back a lot. Actually, we are still in. I see. Something like. You all look a little. Why don't you discuss it with me? It's okay, my lady. So something is on any other day, Paimon. So My lady. เขาก็รู้ถึง Please ความผิดป prepare กติ the master. Okay. เล่าละ My father has been supplying goods to Dakan al Akmar. Yeah. I've never doubted the master's intent. Maybe he's not actually aware of the full story. I can't help but Huh? thank you for sharing all that. Since you've told me everything you know in the past, I thought that my father hired a bodyguard. However, there are plenty of capable mercenaries in the court. About that. Well, the Homayanis really needed. Later, the master told me that I was one of the best. He offered me a pile of Mora. Well, but that didn't really answer my question. Maybe the core of 30 just. I think I get what you're saying. Precisely. At first, if my father had always been in contact with Dakan al Akmar, then You mean to go all along? No, that's too
too much of a stretch. But that still doesn't rule out. เนี่ยพ่อสองคนนี้เขาต้องเป็นเพื่อนกันแน่ๆเลยพี่เดช the คิดว่านะ master was not likely an innocent victim in. Sorry we put all this on. It's okay, Paimon. I should add, regardless of his reasons, if my father has truly been funding a violent. But is that really the right thing to do? My father has committed many atrocities and deserves all the punishment that he has. However, the Homayani family has treated me with nothing but generosity. If we decide to investigate this further, we could end up implicating the entire Homayani family. I would be biting the hand that's fed me over all these years. Tia. It's all right, Dia. You don't have to do that, my lady. พี่เดชว่ามันน่าจะไม่ I'm รุน not แรงอย่าง conflicted ที่ because ที่ I'm เขาพูดกันอ afraid ยู่ of. หรอก Hey, it's Yeah, still but don't too sleep. early to give up hope. What was the thing about friendship ความ again? เชื่อใจ Yeah, trust. Besides, there's no point on. Thank you, everyone. In which case, my lady, Sure thing. เรียกนายท่านมาคุย You. โอเค จะคุยกับพ่อของดุลยศาสตร์ละไปรอดุลยศาสตร์ตรงที่เดิมที่ไหนอะอ๋อ ตรงนี้จุดวาร์ป thank you for coming, sir. โอ้ Please allow me to introduce these two. This is Ah, Yes, yes, my daughter has Chasaman. mentioned them, but we may skip. well, we wanted to bring this. โอเค ข้อสงสัย So that's what you found. If you wouldn't mind, we'd. Well, it's a long and difficult. What I do know, though, dear, สำหรับเธอแล้ว Is that the นอกจาก truth will จะ bring ไร้ you ข้อ no ดียังมีโอกาส Wait. ทำร้ายเธอด้วย yes, I understand perfectly why you. But knowledge always comes at a price. Your father, Kusela, and I both believed that. ไม่ว่าจะเป็นฉันหรือพ่อของเธออย่างคุเซล่าก็อยากจะทำ Of แบบนี้ course, you have the right to seek ธอ and มี learn สิทธิ์ the จะได้รู้ truth. ความ The จริง facts of this matter may reduce everything you. If you เฮ้ย must proceed, then Kusela's heartfelt ความ efforts ทุ่ will มเทของ also คุ fade เซ into the ล่าจะ winds กลายเป็ like น a เพียงความ fleet. ว่างเปล่า Heartfelt effort. I've made it this far in life without a. I have my own ideals and ways of looking at the world. I came here today to support. I understand. Our family once needed to take a trip to the ตอน desert when ดุล Dunyazad ย was just ศา a สตร์เพิ่ง baby. เกิดไม่นานเราต้องไป Along the way, ธุระที่ทะเล we ท were ราย they had เจอโจรดั superior กปล้น numbers and quickly overpowered our. Those Eremites were หน่วยแห่ง Kusela's อามาที่ brigade. มีคูเซล่าเป็นผู้ Kusela's น men told me that the attackers were ำคนที่ Eremite ดักปล้นเราเป็น mercenaries, ก just ลุ่ม like เอเลไมต์เหมือน themselves. กัน Kusela was grinning and walked over to play with baby Dunyazad. Really? He said that he had นี่ no ไง particular reason to พ่อ help ของ us. ดุลยของเด He ย่า just รู้จัก took กัน pity กับ on พ่อ us ของดุล because ย he ศาสต had ร์ a จริงด้วย daughter about the same age. เขาบอกว่าลูกของเขารุ่นดาวเขาวเดียวกับดุล We ยศาส started ตร์ talking about our children and to repay his kindness. I hired เขา his เลยฉันเลย brigade จ้าง to กลุ่ม help ทหาร out at เข้า our มาช่วยงาน estate. ที่บ้าน Oh, that's what. It was many years before I saw him again. มีคนมาเคาะประ I ตู almost โอ้ didn't นี่ไงพ่อ recognize เดี him ย the next time he came knocking on my door. The man I knew to be strong. So, what happened to him? He was. I'm not too sure myself. He then suddenly asked me if ดุลยศาสตร์ Dunyazad, โต now ขึ้น that she แล้ว had ต้องการ grown, ผู้คุ้มกัน would need a สักคนใช่ไหม at the time. But he kept coming back to the topic. Come on, I was completely lost at first, until he recommended the แล้ว blazing ก็แนะน beasts. ำให้จ้างดิยา So he was the one who. Indeed, he didn't say it out loud, but it was clear that he was already beyond redemption. But he hoped that หวั he ง would ว่า be ลู able ก to สาวจะ detach อยู่ his ห่างจากโลกทหาร daughter. รับ If Dia จ้าง could stay in my house and keep working as a bodyguard. อ๋อเขาอยากให้ลูกสาวเขาไม่กลายไปเป็นแบบพวกเอ And ลิ that's ไม why ต์ you offered her. Yes, but not just because of that. From the moment that he asked me for เขาก็ that มองดิยา favor, เป็นลูกสาวของเขาเอง and เหมือนกั that's น also why I tried to persuade you to. Kusela saved my daughter and I all those years อ๋อ ago in the desert. ฝากฝังลูกสาวไว้กับฉัน He was always like that. Kusela said that he'd reimburse me for a portion of Dia's fees. Eventually, ส่ง I เงิน just มาให้บ่อย accepted them as a token of his gratitude. The letter contained a request to help him by. Wait! Isn't that around the time that Decano Akbar. That's right. When I started to hear some but by then,
He was no longer receptive to my requests. That thought occurred to me as โดน well. สวมรอยหรือเปล่า After some deliberation, I decided to send. I am aware that even such a reduced. In the end, If you can, please tell. None of the things he's doing right now make any. If all he wants to do is steer clear of me, then. Oh no, dear. I'm just angry because I can't wrap my head around any of his. อาจจะมีคำอธิบาย another อื่นอยู่ก็ได้นะ way. But I guess you do have. I'll do my best to help. Of course, anything between. I don't know Kusela's exact whereabouts. Outside. However, there's a man on the list named Jawed. He used to be a mercenary in the desert. He's responsible for Jawed. supplying weapons and liaising with the Dakan al-Akhmar's merchant caravan. คิดว่าพ่อดีย่าน่าจะโดนสวมรอยชื่อ น่าจะไม่ใช่เขาหรอก คนที่มาเรียกของเนี่ย I've heard that he likes to have a few drinks alone. Understood. Thank. I'll stay and be with my father here. My father has indeed done something. I feel like her. Yes. แต่มันไม่เห็นจะเปลี่ยน I ชีวิต am ดีย่า prepared. อะไร It's อย่าง time ที่เขาบอก to เลย face my. ยังไม่ค่อยรู้สึกว่ามันพีคขนาดนั้น น่าจะตรงนี้ตอนกลางคืน นี่ไงค้นหาเป้าหมายในพื้นที่นี้ ร้านเหล้าเฮ้ย ข้างบนถูกแล้วนี่ไง จาวาด Huh? Who are you guys? I know what you've been up to. Smuggling weapons to violent brigades in the desert while working for the Corps. Shh. Keep your voice down. How do you know all โอ้ that? นี่มันทหารที่รับทำงานให้กับสถาบันนี่ We should take this elsewhere. I'll be happy to talk things over. This place should do. All right. Back to my question. How did you all know about me? Don't worry about that for now. Wait. There's no need to jump the. So what's in it for you? Well, I waited in my mind, and I couldn't find a Let me tell you how it is. We're investigating Dakan if you provide some help for us. Hey, why don't we discuss this a little further? Shut it. My patience is running out. You should know when I'm. All right. Shit, they're always on the move. Here's the spot they were. Feel free to go have a look. Sure. And then you can forget about any night. Hey, come on. Really? And how do I know you're not All right, I get it. Why don't you go take a look, and if they're... Now that's more like it. Let's move. And as ไป for หา you, หลักฐานเพิ่ม กลุ่มภาคี 30 โอ้โหเรายืนก้มหน้าเลย ไปยังที่หนวดแห่งอัลอักมาอยู่ โอ้โหยังไกล ไหน seems like we're in luck. Let's go. We'll finally get to the bottom of this ourselves. I'm here to see Kusela. Tell him to get out here. เขาพูดกับพ่อเขาเลยเนี่ย Dear, why are you here? Quietly now. Here comes the catch. Haven't you all done enough? Oh, so are you also here to stop us? Stay out of this. It's got nothing to do with เฮ้ย มีคนมาเพิ่มประชาอินดิสทรี Really? Gather. Let's get it on! ให้ลองใช้ตัวอะไรครับ ให้ลองใช้กลุ่มดาว 3 ใส่โนเบส อาวุธ 90 สแตท
สแตทอัตราคริไม่ใส่ถ้วยไฟด้วยสแตทอัตราคริแล้วก็น่าจะเลือดน่าจะใส่2เลือดเลยเหรอแล้วก็หัวคริใช่เหรอโอ้เอาจริงดิน่าจะใช่Enough fighting. We all know each other. Just bring Kusela to me. Did you understand a single word I just... All right, everyone, let's all just calm down. Dia. หัวหน้าเขาออกมาพบเธอไม่ได้หรอกนะเขาตายไปนานแล้วอ้าว What? Seems like you've been out of the loop Wow, for a let's hear. while. Guess that's for the best, though. At least. When did he die? What? A few years ago, Kusela broke up Dakan al-Ahmar and went to the Deshret's relics สั่งยุบ headquarters ก by ลุ่มหนวด himself. ให้เอาอักมา We would prefer to call it taking revenge. Every Let me start from the beginning. Overwhelming strength and Those were a part of it, yes. Regardless of whether they joined by their own will or were coerced, whether it be their deepest sin, some unforgivable act, that's precisely it. Every one of us have a record. But you, Dia, I never even knew this was... You were probably the only person in all of Deshret's... Ever since you were born, Boss had been trying to shield you. Not only that, but he also banned all of us from committing any nefarious... But in the end, he was forced to go to headquarters again and again to account for missed dues and incomplete records. We all knew he was doing that for you. And that's why he became a shell of himself and couldn't พ่อ walk ของ without ดิ a ย่าคอยปก cane. ป้องดิย่ามาตลอด But that doesn't make... Because you were too young at the time. When you left home after that final argument with him, he seemed... So, even the blaze... Yep. It was all his doing. A few years ago, Boss said he needed to make another trip to headquarters. He was already pretty weak then. I suggested that he hand the role of leadership over to me, but his words made no sense to me. But that night, we heheard that a massive fire tore through ประวัติถูก headquarters. เผาจนเกลี้ยง Everyone gained their freedom that night. Many members fled. But how could we leave with a clear conscience? The boss can't have just died for nothing. From that point on, the sole purpose, the big fire that Boss started was quite a blow to, even though we're outnumbered. We vowed to see our revenge Okay, through to the Ken, very end. There were people from headquarters who changed their names and went into hiding, but we won't let any of them escape our... We've suffered plenty of losses as well. All we can do is exchange our loot for more. We forged Boss's handwriting and sent out many letters to his former ปลอม friends. ลายมือนี่ไง Thankfully, we were ปลอม also ลายมื able อ to จริง attract ด้วย many mercenaries who Deshret's relics have become weaker and weaker. And now... Paimon doesn't know what to say anymore. การใช้ความรุนแรงตอบโต้กันมันไม่ดีหรอกนะ We do know right from wrong, but we were sinners from the very beginning. Boss always loved his old-fashioned hero stories. We used to always laugh at him for it. As for me, but maybe those hero stories he liked. Maybe we were all just acting. I'm sorry, Dia. I know you always... I'll go with you. Huh? Dia? I grew up with these guys, and I know they're not bad people. All I know is that Deshret's... Furthermore, I want to go see the play. I know you don't want to get involved in this, so there's no need for you to tag along. I can do this on my own. ฉันมีจุดยืนเดียวกันกับคุณ Paimon feels... Thank you. I bet Boss would lose his... Considering all the losses and injuries we... He can think whatever he... But the fact is... ดิย่าพูดว่าอยากจะไปดูว่าพ่อเขายังอยู่ไหม คือมันจะเซอร์ไพรส์มากถ้าพ่อเขากลายไปเป็นผู้นำของเทพราชาซะเอง ก็จะพีคในพีคนั่นสินะพี่เดน่าสงสัยตรงนี้มากมันไหนหรือมันจะมีทางเข้าไปยังตรงกลางที่เราไม่รู้
โอเคทายาทเทพราชาเดชเรดลีริกขึ้นข้างบนจะถึงแล้วเอ๊ะทำไมภาพมันกระตุกจังเดี๋ยวนะฮะทำไมมันกระตุกจังขอเปิด YouTube ใหม่น่าจะเป็นที่แอป YouTube โอเคที่หลบซ่อนนี่ไงอ๋อนี่ไงเข้าโดเมน The entrance? We sure didn't run into much trouble on the way here. ไฟฟ้าธาตุไม้อย่างนั้นเหรอเขาแนะนำไฟฟ้างั้นก็เอาชิโนบุมาช่วยแล้วกัน What they do this time? ไปลุยเราก็จะได้ใช้ดิย่าด้วยแน่นอน Wow. Paimon didn't expect it. They should all be holed up in here. Who cares? We'll round up all. Still, we should be careful. Even if they've only... Yeah. We'll know what their Deshret's relics may have been a force to be reckoned with before. Yeah. จะต้องเจอพ่อเขาในนี้แน่เข้าไปในสถานที่หลบซ่อนโอ้มี NPC ช่วยมันดูเท่ You are not welcome here. Propagate! Buckle up! Out of my way! Gotcha! Quietly now. ไป New punching bag. Solidified. Look alive! Dissipate! Gotcha! Busted! Lucky today. ออกมาอีกแล้ว I will have order. Gather. Buckle up! ตัวใหญ่ Gloves off! Tricks up your sleeve. เรียบร้อย This way, follow me. We're almost there. โอ้เอ้ยภาพกระตุกจริงด้วยรู้สึกเครียดกับการภาพกระตุกพี่เดชคิดว่าเป็นที่เซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพี่เดชจะขอต่อสัญญาณใหม่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะเทส
มาหรือยังนะโอเคไป Wait! They went charging ahead without checking for any traps! นั่นไง Hey, you guys okay? It seems like we just got. Watch out! The enemy's coming from ahead! Well, Don't worry about us. We knew. Let's go! We can't let the ball. Let's check if there's another way! The sooner we can make it. Let's see. I think I see a way through over there, but it's being... Okay, let's. คือตอนที่เริ่มสตรีมอันเนี้ยเซิร์ฟหลักที่ใช้สตรีมมันเหมือนมันไม่เวิร์กนะครับก็เลยลองไปใช้เซิร์ฟสำรองแล้วก็รู้สึกว่าผลลัพธ์ไม่ค่อยดีขออภัยนะฮะเพิ่มขึ้นอ๋อต้องลดลงอันนี้ที่เรียกว่านี้น่าจะโอเคแล้วไงเปลี่ยนสีนั่นแหละโอเคมีพัซเซิลมันจะต้องแบบกด2 ทีติดกันเลยนะ Quietly now. Busted. เรียบร้อย Another mechanism like the one before, but this one's being blocked off in the middle. We just need to adjust it a little. หมุนเพิ่มขึ้นแล้วก็เปลี่ยนสีหมุนรู้ละลดลงแล้วก็เปลี่ยนสีนี่ไงเสร็จปุ๊บลดลงอันนั้นเปิดโอเคมีกล่องไหมแต่รู้สึกว่าการกระตุกก็ยังเป็นอยู่นะเป็นที่เน็ตไม่แน่ไม่นอนหรอกกระตุกมากสตรีมนี้ไม่ค่อยโอเคนะฮะต้องขออภัยดูมันเบี่ยงแปลกๆชอบคนวางฟิลเสร็จปุ๊บวางฟิลไฟก็รู้สึกว่าก็เพลินไปอีกแบบนะฮะมันได้ใช้รูปแบบการโจมตีแบบก็น่าสนใจเนี่ยปึ๊บแล้วก็ดึงขึ้นเสร็จแล้วก็ตั้งเสาเปิดทันตีซะเลยรัวจัดการได้ตัวหนึ่งTake it easy. หายไปละไปไหนอยู่นี่ Order
better guide you. โอเคพัซเซิลอันนี้ขึ้นแล้วก็ขึ้นอ๋ออันนี้ยิงมาโอเคเข้าใจละเปลี่ยนสีปึ๊บยิงไปทางนู้นเปลี่ยนสีเรียบร้อยก็คือต้องทำให้สามเหลี่ยมนั่นหายไปก่อนนะแล้วก็เอ้ยนี่มันคล้ายๆอารูเลยฮะโอ้ I wasn't expecting anyone to make it through from the other หัว side. หน้าทายาทเทพรา But ชา as a desert dweller, I suppose we should be used to our folks defying all expectations. Don't waste your breath. Run. I witnessed the golden age of Deshret. Even now, the greatest should never live. So you want to go out in a... Let us draw our weapons. They are but two. Wave 1, charge! Eliminate them! ได้ตุ้ม Bond is strong. ตั้งสอง Stabilize. เรามีออฟฟิลทั้งสอง Where do you think Gotcha. you're? Scatter! Quietly now. อ๋อมีการแบบเป็นเกจด้วย We're just getting started. ขึ้นอันติ Dead meat! I will have order. Gather. King Deshret will not abandon any one of his followers. Things are about to get dicey. Brothers! This is where we prove our faith. You all just want to die? None of us plan to leave this place alive! โอเค The commander is finally... But they're still coming at us. This place is like gladiators. Yes! Keep fighting! When the next wave comes, I'm going to see if I can take out... เอ้พวกเรามาแล้ว Get out of my way. Come and face me, Michal! So they've broken through the... Apologies, Lord Michal. They just... เตะก้น So... Time to pay for. I will be buried in the sand! เขาจะ Wait. ทำลายสถานที่นี้เหรอ We were too late. ฆ่าตัวตายเหร It's อ over. There's no... But if you're still going to cling on to your... อ้าวยอมไหม Hey, dear! I found the mechanism. I'll get you all back up here right away. เอ้ยกล่องมีกลไกด้วย เยี่ยม Let's go. งงเลย ไป Who are you filthy rats? And why are you always pestering us? สมาชิกเทพรา You ชา can't... Who knows what in... Hey,
Have you ever heard of a man? Why would I know? This is your life. Hey, if you're here to find someone, why? The irony. His life became a light for so many. Yet, where's the records room? It's right over there. I mean the old records room? Kusela. Watch your mouth. That's our. He was definitely faking it. We all let our guard down as soon as we saw him come hobbling in. ขออภัยด้วยนะฮะอินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้มีอะไรนะ ต้องมีอะไรกับเซิร์ฟ But in the จ short ริง time, ๆนะวัน he นี้ couldn't have pop. And after that, Stop wasting our time. Tell me. It's just over there. There's nothing left in Bashar. Tikriti. Let's go. Spare them no. ไปดูประวัติ So, this was his final destination. How did he do it? Getting past all. If he was nimble enough to do that, then I'm sorry. คือดีย่าก็มาตามหาพ่อเลยนี่ไง ไม้เท้า Is this a king? Kusela. Thanks for everything, boss. We're fortunate to somehow find that cane. Let's split up and look around some more. But what else could survive a fire like that? Huh? หรือมันไม่ใช่ไม้ มันเป็นทองคำหรือเปล่า ดาบ Thought so. Wait! Isn't that the toy sword you played with as a child? The dragon is no more, for Princess Dia has slain it. Its head now hangs above the city gates. Her bravery has brought eternal peace and prosperity to us all. Dia, come on. This is the most important line. You can do it. But Dia, you defeated the dragon. Everyone's waiting for your speech. Still too shy, huh? All right, I'll do it. I hereby proclaim our victory. Evil shall plague us no more. I hereby proclaim our victory. Evil shall plague us no more, Dad. โอ้ยประทับใจ ก็เป็นเรื่องในวัยเด็กนะ มอบตัวอ๋อไม้เท้าของเขาคือของเล่นสมัยเด็กของดีย่านั่นเอง What's this? ไพมันเป็นคนเลี้ยง Don't นะ you remember? You asked Paimon what she would do if she were to wake up tomorrow with, and Paimon said that she would get boatload. These opportunities don't come by often. Hey, come on! Anyway, the point is that Junior Zad will also be here shortly. Aw, thanks, you two. My chest was filled with all kinds of intent, but when everything came to an end, those emotions also vanished without a trace. It was as if I'd lost the thing that was most important to me. เป็นเรื่องของพ่อของดีย่านั่นเองนะ Yeah, you're right. To many mercenaries, Mora is the most important. Idrisi and the others all used. My reality shattered when I found out that the father who always told me hero stories was in fact a bad guy. Despite all my promises about never, we're hypocrites. All of. Yeah, you're right. It's just a pit. You're back! Are all of you alright? Ah, there she is. Yeah. Huh? Paimon will explain. ไพมอนเล่าเรื่องทั้งหมดให้ โอ้ยดุญศาสตร์ร้องไห้เลย Sorry. It's all right, my lady. You were hurt by all of this as well. Dia. Hey, don't worry about me. My father probably thought that people could settle. That thought has even crossed my mind a few times. However, there was always something deep within my mind. But now that I consider it again, I understand how you feel. That doesn't mean I won't be making any changes to my. It's just like Idrisi said.
I also want to catch up to my father, and even if the ending of the story may be childish and ridiculous. Isn't that neat, though? Oh, you'll be. Why don't we go for a change of scenery once we? Right. You said you wanted to get a rug for your family. We'll come along too. ชวนกันไปช้อปปิ้งต่อ I can't thank you enough for taking. ช่วยให้ดิย่าจะแบบผ่อนคลายความเครียด ไปเดินเล่นที่แกรนด์บาซาร์ก็คือเป็นเรื่องราวของพ่อของดิย่านะคะแล้วก็ความเข้าใจผิดของเธอกับพ่อว่าจริงๆแล้วพ่อของเขาก็เป็นคนดีนะครับที่มาของปัญหาต่างๆจริงๆแล้วสาเหตุมันมาจากเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นเรื่องความรักของพ่อลูกที่แบบ here you are. Finally, I found you. Hey, aren't you that mercenary who? Wait. What are you talking about? Once I woke up, I hurried to the. When I got there, I found no. So you Yeah, they told me that they had exacted that. I had joined the cause to repay an old favor from Kusela. Now that everyone's already turned themselves in, one of the injured members gave this box to me. Everything left in the camp will get confiscated. Thank you. No worries. มีกล่องมาให้ด้วย We're all just living our own truths. There's no need to comment or judge. So this box can. Well, back in the day. But let's. What's this? It's just a bunch of junk. Perhaps. A handwritten copy of a storybook. It was against the academia's rules to possess. That probably means this. And here are a few bags of Kalomde. children's snacks. Did he get those for? Yeah, but here's the thing, though. Who even leaves snacks in a box like this anyway? Forget it. Let me see what else is in here. A razor, a wool scarf, which, from the looks of it... I'm sorry, my lady, but this is just the kind... two empty liquor bottles. Huh? There's some. Oh, you're... All right, I got it out. It seems to be a piece of มี paper กระ with ดาษ some ด้วย writing on it. The เป็น bottom เบาะ part's แส all แม่ของ damaged ดิ from ย่าหรือเป moisture, ล่านะ though. Let's hope the writing... I was suddenly seized with an urge to write a letter to Dia. เขียนให้ It's ดิ all ย่า right. I'll just read it out. My condition's becoming worse and worse. Can't even walk without a cane anymore, much less go out and have fun. If you're reading this letter, then I suppose I'm already long อ๋อ gone. เขียนไว้ก่อนที่เขาจะจาก You ไป were adorable as a baby. Everyone loved you. But once you grew a bit older, you were no longer nearly... Can you believe this? Anyway, back to the point. To summarize, I'm writing this so you would know not to feel... The reason being that... I was never your father to begin with. เขาไม่ใช่พ่อแท้ๆของดิย่า Wait, what? Surely. I don't know. I was quite formidable when I was young. It really felt like the whole world was under my feet. But as fate would have it, I went out into the desert for a drink one day and discovered a baby in the sands. อ๋อพ่อของดิย่าเก็บเขามาเลี้ยง You were just lying there, small and helpless, but your cries were so loud they made my head hurt. I told Idrisi and the others that I had slipped up with a woman while out and about. I'm sorry that I had to lie to them for so... I was their most esteemed leader after all. Anyway, you possess the kind of freedom and kindness that we could only dream of. As far as how you should live your life, that'll be up to you to decide. That's... In the end, he was still thinking of me, I suppose, or I would have suffocated under the sand a long time อ๋อ ago. ช่วยดิย่ามาจาก He ทะ was เล a ทราย good father to you. The fact that he wasn't a blood relative ก็เลยไม่รู้ว่า hasn't แม่เป็น changed ใครนั่นแห Yeah. ละ Do you already have some idea? I do. I just have one wish. To tell that there once existed a childish and foolish jerk, and that only under his care. If you end up finding any leads, can you share them with... Sure, I appreciate it. I'll help too. Thank you. All of you. My life has certainly had its twists and turns, because no matter where I've gone, I've always been surrounded by incredible kindness. โอ้โหจบแบบประทับใจนะฮะ สุดยอด
พอจบแบบประทับใจแล้วเราก็เปลี่ยนดีย่าออกมา ยืน สำหรับเนื้อเรื่องของเขานะฮะไหนมีอะไรขึ้นมามั่งน่าจะมีประกาศแก้บั๊กนำสิ่งมีชีวิตในป่าบางชนิดเควสเทพเจ้าคาริแบร์โอเคอันนี้จะเข้าวันที่3วันศุกร์นะฮะพรจากสายลมและดอกไม้วันที่3ไปถึงวันที่7ความสำเร็จโอเคก็เรียกว่าเป็นเรื่องพื้นเพนะฮะที่มาของดิย่าแล้วก็ได้รู้ความเป็นทำไมแบบบุคลิกนะฮะเขาจะแบบโตมายังไงพ่อของเขาทหารรับจ้างกลุ่มของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับความขัดแย้งแล้วก็สุดท้ายก็ได้รู้ว่าแท้จริงแล้วคือพ่อของเขาก็คือเก็บดิย่ามานะฮะจริงๆตอนนี้พ่อของดุนยาซาร์ก็มองดิย่าเป็นลูกสาวไปแล้วดังนั้นก็เหมือนกับน่าจะแบบดิย่าก็เหมือนเป็นพี่น้องกับดุนยาซาร์แบบในชีวิตจริงที่แบบใช้ชีวิตกันแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกันไกลๆนะครับตัวพ่อเขาก็ไม่ได้อยากให้ดิย่ามาเป็นทหารรับจ้างก็อยากให้เป็นผู้หญิงใช้ชีวิตที่มีความสุขนั่นก็จะเป็นความหวังของพ่อเขานะครับแล้วก็ได้คลายความเข้าใจผิดต่างๆก็เป็นเควสตำนานที่น่ารักนะครับสนุกแล้วก็มีแอคชั่นมีพัซเซิลให้เล่นด้วยแล้วก็ไม่ยาวจนเกินไปที่ได้คิดว่าก็กำลังดีนะครับก็ใครที่ชอบตัวละครตัวนี้ยิ่งได้เล่นเควสตำนานเนื้อเรื่องของเขาก็น่าจะยิ่งรู้สึกแฮปปี้นะครับก็เป็นเนื้อเรื่องที่น่ารักมีแฝงความประทับใจเล็กๆนะครับก็เป็นเรื่องครอบครัวความสัมพันธ์ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะก็สนุกทีนี้ไหนๆแล้วเรามาดูตรงนี้นะฮะมันจะมีอันนี้ยังไม่ได้ปลดล็อกพี่เด็กก็จะปลดซะเลยนะครับแต่พี่เด็กจะยังไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะฮะโอเคเพราะว่าแฮงเอาท์เป็นอะไรที่พี่เด็กดองอยู่แล้วเล่นแค่โทมัสอันเดียวเลยที่เล่นจบเล่นเป็นเด็ดไปนิดนึงเล่นโนเอลไปนิดนึงแต่ยังไม่มีความรู้สึกอยากเล่นอันที่เหลือนะฮะ ก็ไม่ใช่ว่าพี่เดนไม่เล่นแต่อบิสนะก็ไม่เล่นแฮงเอาท์ด้วย วันนี้สตรีมรอบนี้นี่มันจะกระตุกนะครับเอาจริงๆคือเน็ตก็วิ่งแรงปกติพี่เดนรู้สึกว่าเซิร์ฟของทาง YouTube ตัวเซิร์ฟสตรีมมิ่งเนี่ยมันมีประเด็นตั้งแต่เปิดสตรีมแล้วตอนแรกก็เปิดไม่ได้แล้วก็ไปใช้เซิร์ฟแบ็กอัพนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสมูทเท่าไหร่คล่องบ้างกระตุกบ้างไงก็ต้องขออภัยกับผู้ชมไว้ด้วยนะครับที่อาจจะดูใครมาดูแล้วรู้สึกว่ามันทำไมมันกระตุกจังเลยนะครับแต่ก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับใครที่แวะมาชมทั้งในไลฟ์สดแล้วก็ดูย้อนหลังก็ตามก็ถือว่าเป็นเควสตำนานของดิย่าเราก็ได้เล่นละก็เป็นอีกหนึ่งในคอนเทนต์ใหม่ที่เข้ามาในแพทนี้นะครับซึ่งเรียกว่าคอนเทนต์ที่เข้ามาวันนี้ก็น่าจะเล่นหมดแล้วนะครับก็คือคาริแบร์เควสเทพเจ้าแล้วก็เควสตำนานของดิย่านะครับแต่ของฟารุซันพี่เล็กจะไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะแล้วก็ได้เจอคนนี้แต่ยังไม่เจอคนนี้แบ็กเซอร์เพนไนท์ร็อกเบรกเกอร์เนี่ยไม่รู้อยู่ไหนไม่อยู่ในเนื้อเรื่องนะครับไม่เจอก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวอาจจะได้เจอในกิจกรรมพรจากสายลมและดอกไม้ก็ได้นะครับหรือยังไงถ้าตัวกิจกรรมมันเปิดเนี่ยไม่แน่ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์อาจจะได้มาเล่นเนื้อเรื่องกันว่าวินบลูมคราวนี้มันจะเป็นยังไงเนาะก็เดี๋ยวมาคอยชมกันอีกทีนะครับยังไงใครจะเปิดกาชาดิย่าหรืออาวุธก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้ไม่เกลือไม่หลุดเรทได้ตามที่ต้องการแล้วก็สนุกกับ Genshin Impact ไปด้วยกันนะครับสำหรับสตรีมนี้พี่เล็กก็ขอตัวไปพักก่อนนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในสตรีมคอนเทนต์ที่เข้ามานะครับหรือว่าถึงพี่เล็กก็จะทำคลิปนะครับแนะนำไกด์การเล่นในมุมมองของพี่เล็กออกมาเรื่อยๆในหลายๆจุดที่พี่เล็กสนใจนะครับแล้วคิดว่ายังไม่ค่อยมีใครพูดถึงแต่เราอยากจะขยายตรงนั้นเราก็จะทำเป็นคลิปออกมาโอเคคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
apply for a new budget again. We mercs have one simple rule. Whoever pays the most is your new boss.